public meeting cum mass joining amei Nilip along kepadopon. MLA election apor nangtebok het bom pen ajok aparty tin atum sitame methang methang political party kepangtang ponbom ason thakthak. Pini niphai 21 Phaikuni achiklo 2025 arni Nilip constituency keparlo Chokihola Higher Secondary School open stage along Congress I political party atum pen public meeting cum mass joining amei padopon. Adap porphai 10 along pen Chokihola along pen bike rally mate bike pachejeng ponsi Koilamati along an Central Committee pen kevang Lumo Sarpo atum aphan kangthum karni asai sitame klempon. Porphai 11 along pen public meeting chengponlo. Bangso amei along Nilip Mandal Congress Committee ameiphu Sar Avinash Ronghang pen ajoksi mei japonlo. Lumo Sarpo atum aphan Nilip Mandal Congress Committee Secretary Sar Lipson Killing pen ajoksi pachinipon. Bangso amei along BJP lapen ke APHLC a political party atum amethang asong aphan ning kachethe kavedet pen ajok don 50 sose amuluk atum Congress I asong along chingbedun mate ho-or pidun. Bangso amei along Lumo Sarpo atum kachetongpon lake Roton Ingti, President KADCC, Bitupon Saikia, APCC, lapen ke Tolop Chutia, APCC, Mohen Rongpi Spokesperson, Surendra Singnar, KADCC, Babu Singh Timung, KADCC, Rakesh Lekthe, KADCC, Jogot Singh Ingti, lapen ke Beda Singh Rongpi, lapen penang an ke-ongdung arleng kethe keding atum chetongdun. Lapen Nilip Mandal Congress Committee pen sitame ke-ongdung rong arat amekar sarlar do-an chetongdunsi kadokave bang 500 sose chot amuluk atum cherap chetudunsi mei mesen pen pachunlong. Longverson Tisso, Jutang Timung, lapen lake MRS Clear Dap Killingpi, Dendema Ingtipi, Jackson Kathar, Francis Singnar, Mongol Singh Tisso. Kejoinji atum an abangphu bangphi aphan ta dak an kevangji aphansi choningrilo. Abangphutin tame, amen avedet tame kejoindunji atum an dak ilitum asar atum along an kevangji aphansi choningrilo. Jongsi dolang le pute. Kevangji aphansi choningrilo. Ilitum asar atum pen kachepachini aphansi. To mane akorte, lapen angjir tame, do jongsi dolang le pute, dak an kevangji aphansi choningrilo. Akorte atum. Iri jate pisina BJP pen, ruling a government pen keklem kedam kechokche alangtum theklonglo pen apot pini ilitum along kevang apotsi alangtum hai itum akero pinai. Batai si jate pisina. Akorte do APHLC pen. Banghini akorte do. Bidya Sing Teron lapen Mensing Teron. Iri jate pisina kono tu. APHLC ta avelo phuk-etlo. BJP ta phuk-etlo. Pi apotsi itum along nangklemdun nangcherapdunlo. Alangtum itum aho-or nangpidun apot. Non batai si jate pisina. Si Congress along nangcherapdun pute. Choro si nai alangtum aphan, choro rene. Jate pinala, ako itum ke tanote ari si karu nai he. Alangtum pensi itum non kangtang ipo. Dolang ma? Paprap dinjin pen. সোনকালে অহাটো ভাল হ'ব। কাৰণ ৰুলিং গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা হিংসা। অ, এইটো হ'ব দেই। যুঁজ এখন হ'ব, এনেই নহয়। BJP atum abangke vote chor, gadi chor pu hedi, itum pubomlo gadi chor, vote chor laso alam abangta. Lasi ladak than tekanglo je, non special revision doji. Hala special revision along tame, alangtum keklem thapji laso avar saikiri. Lasi lason cheplang predet nai, lapen dak Sixth Schedule area abangke, lahei kunu poidhe lake, pacheplang masi un-e lapen pacheplang longnang. je nini aphrang kevang atum ta nahok pen le vang-o, ladak vote aphan registration kori long, vote jokdun unlo pu. Lake chok thektik, chokche thektik alam do. Sixth Schedule area alam do lake. Mane jongsi vote odhikar longne putame ladak ningkan 12 dodet atumsi council a-voter list along vote pidunji ma un-e ma hini decide. Laso aphisi boita kethom aphan council along vote jokdun longlo pute lapen state election jitu la MLA pu MP along jok longji. Lasi ladak ke je ladak amen kethap thapji pu abang ke alang BJP atum amang ta heman media si keme lapen labang ke Sixth Schedule area jitu netum bahera pen amui Bangladesh pen kevang, thana hini pen kevang amonit aphan ke dak ke kunu poi dhe kepachanji akam klem nangne politics ajoine abang ke. Seta lang-etlo BJP atum ajak tame klem hai. Ta la bidi kelangno abang ke alangtum che-o nangpo. Karbi Anglong arat asarthu ajoine abang. Lapen kecho panglim mukha BJP atum ington nangpo, rat aphan avarsai pi abang si matha. Laso alam lo bithek koi abang ke, je rat atum aphan kechorok tok. Vote election nangkelelo, lapen kecho kepanglim alam mo an tame, nelitum leaders atum pini than nanglan alam. BJP atum abang ke kecheng pen, L K Advani kevang punon, lapen aphi Rajnath Singh kevang ahut punon. Abatai tin sitame je state alam pu abang ha sut ningje tekang. Voiphit sitame Modi pen Amit Shah ladak kevang ahut abang ke, Karbi Anglong kevang ahut abang ke alangtum anghon ta chingpu ahi, chinghip thip laso alam abang ke parno dun tahai he latum abang ke. Lasi BJP atum abang ke kopilo ma latum abang ke isi adi. Boot liquor pu hai. Akeng op kanglek atum chot atum ke amethang alam atum ningje nai. Ta Congress atum abang ke mo arnisi Karbi Anglong arat atum tame je autonomous state nangji meme pu alam abang ke Congress atum si amendment kekurilo. Lapen pini arni jakong kenangji an pu tame MOU punon ASDC pen chetok ta Congress atum lo. MoS 1 pu tame Congress adin ahut lo. MoS 2 kachetokji aphrang tame KNLF atum aphan tame talks along table along kevan ke lake Congress atum lo. Pini Tuliram Ronghang ke kipupu abang ke kopilo ma Karbi Anglong along ke Congress adin ahut ke suluk sodak. Suluk sodak atum abang alangtum along si do-an lo ke. Komat ma lo. Ahoren Bey pen danglok. Di, ha Surjo pen danglok. Akanjang atum pen danglok. Alangtum along si bui plak lo bonte. Tuliram Ronghang amat tame poisa kirungdun thap abang lo lasi. Areng isu khop prat lo mati koli. Lahenlo alamthe abang ke. Dak le chini nangpo je, lake Congress atum abang ke ideology masi peaceful coexistence. Anuttin aphan pangrum dakji aphan. BJP atum ke la kali. Aphrang ke poriborton sorkar, sabka saath sabka vikas, ha? 15 lakh piji pu, 2 crore sakori piji pu, aphi abang ke Hindu, Muslim, Christian, chechok, chethengoi, chepathi noi lo pon pen. Hala hanu, ling alam abang. Non abang last ke puthulo, ST, SC, go back. UCC nang apply lo non. Dui din aphrang le vang tame vote pilongpo puke. UCC nang apply lo indirectly. Lahenlo lapen farmers bills tame dak nang apply lo. Laso pusi Adani Ambani atum ha longle phelang pi lo. Lahenlo athipi alam. Sir la, non longle patta keron bom keseman atum ke duplicate pusi pubom, laso mo kopi koson ahok ma la? Longle patta pi pulote field mutation kori lo ma? Pangthek lo ma, map along konat lo ma? Sita buhi along latum kiba lang lo ma? Alhai ave pin su office to lunsi, komat ma lo patta nangji pu tok re lo. Anke aphi ke adim lang nam lo pute, apatta konat lo, alongle konat lo. Hadak ke Hemphu bele. Lahai ke, lahai abang ke kopilo ma, klem asi nangne, rat aphan chongthui nangne. Keklem thap akam lake, election stunt kemari lo Tuliram Ronghang atum. Lahenlo la.